Hey guys, welcome to the channel Marzu Digital Learning and welcome to the Hindu newspaper analysis in Manipuri. Ngasi January date 18 Tuesday numitki newspaper analyze to bhaurasi. Ahan ba topic city two Indians a Pakistani kill in UAE tanker blast. Pakistani ama two Indians and UAE tanker blast si re ba ko UAE tanker blast si se important ba topic na te do so sum India gi people yarak pa se India ki susi yarak pa se sigi sum hapak pane na सिसे कमाइना सिबनो कमाइना ब्लास्ट ओइबनो हारगदि यमन गी हौथी रिबेलियंस ना यमन गी कंट्री दा कोई गवर्नमेंट का यानादबा रिबेलियन कांगू खरा लेबा को यमन हौथी रिबेलियन अदो यूए बु यानिंगदबा को अदुगुम्बा यूएई एंड अरब कंट्री ना सपोर्ट तौदबा अदुगुम्बा रिबेलियन ग्रुप अमनेबा सिगी रिबेलियन ग्रुप सिनेनेबा अटैक तौरिसे ड्रोन अटैक तौबनी ड्रोन अटैक तौबसिदा सिगी शिप सिदा यूए टैंकर सिदा अटैक तौरको मतमदा शिप अटैक तौरको मतमदा कोई टू इंडियंस अनि एंड पाकिस्तानी अमा लाइखिद्रेबा एंकर से टैंकर से ब्लास्ट तौबा मतमदा मेप तो ओइना यंगसी यूएई से कराइदा लेबनो हाइना एंड यमन कराइदा नो हाइना यंगसी सिदले को यमन एंड यूएई न सिदले रेबा यमन गी सिगी पार्ट से सिदने हौथी रिबेलियन लेरिसे एंड सिगी सिना कोई यमन गवर्नमेंट ना पानो फमनेबा सिदले रे यूएई सिना सऊदी अरेबिया नसु यमन गी गवर्नमेंट से सपोर्ट तौवेबा एंड ईरान सिना दि साइगी यमन द लेबा रिबेलियन हौथी रिबेलियन ग्रुप से सिदा सपोर्ट तौवेबा को अदुना साइगी यानिंग देबा यूएई गी एंड सऊदी अरेबिया सिदा सु मयाम मसु सिगी रिबेलियन ग्रुप सिनसु हानदगी अटैक तौर लेरबनेबा एंड हंदंगनी यूएई द खनि ममांग द सु शिप अमा सिगी हौथी रिबेलियन सी ग्रुप सेना फाजलगा थमेबा हौजिक फाव फाजल थमे अदुदसु इंडियन पीपल मी तरेला कइनो यावखिबनेबा ज्ञान तारनी को सिदा इंपोर्टेंट होबा दो याम यावदे नेक्स्ट टॉपिक अमु तौरसी नेक्स्ट टॉपिक सिना जस्ट व्हाट द डॉक्टर ऑर्डर्ड फॉर द लाइवस्टॉक फार्मर्स एडिटोरियल सेक्शन दा गिनी सी टॉपिक से सिधार से लाइवस्टॉक फार्मर सिंह की कोई चेंज अमा लापगिने लाइवस्टॉक फार्मर सिंह ना रूरल एरिया दा लेबा लाइवस्टॉक फार्मर सिंह ना कोई मागी सनीरोय एनिमल्स नारकपा मतमदा लायेंग मंगमदबदो अदुगी ngसागी फैसिलिटी दो वेटरनरी फैसिलिटी लापना मरम ओरगा लायेंग मंगमदबदो अदुगी सोल्यूशन अमा पुरकपने बसी दाइरिसे the 20 livestock census indicated that the India today has livestock population 20 livestock census se sida India da livestock population se approximately 537 million simuk lai hai bane and sigi mayam marak sida 95.8% se sine rural areas da lai hai bane rural areas di ma se rural ni remote areas ni ko veterinary service fazana access oi de aduna magi major challenges ne ba sigi challenges mayam se कोई सिगी सोल्यूशन पुथोरकपगिने सिगी आर्टिकल सिदा हाइरिसे सिगी आर्टिकल सिदा फोकस तौरिसे कइनो सिगी प्रॉब्लम मयाम से सिगी द गवर्नमेंट हैज आइडेंटिफाइड a slew measures within a revised provision of the livestock health and disease control मेजर सिगी मेजर अमा रिवाइज प्रोविजन हैना लाइवस्टॉक हेल्थ एंड डिजीज कंट्रोल से हानसु तौक्रे सिगी रिवाइज प्रोविजन अमुक तौरेबा रिवाइज सिदना करिदा फोकस तौरे मागी मेजर फोकस से एस्टैब्लिशमेंट एंड स्ट्रेंथनिंग ऑफ वेटरनरी सर्विस से कोई डोर टू डोर चलगा को मोबाइल वेटरनरी यूनिट्स हैना अमा पुथोरकपा मोबाइल कोई मोबाइल हारगा सु मोबाइल हाइबसिगी हाइफेट खंगबा ngamiदना को कोई खाव धाप कोई चटपा याबा पोट अमनेबा अदुमाइना चपमानना मोबाइल वेटरनरी यूनिट्स हैना अमा पुथोरेबा को प्रोवाइडिंग डोर स्टेप सर्विस रिलेटेड टू आर्टिफिशियल insemination and vaccination for livestock कोई हौजिकती डोर स्टेप चत्रने वैक्सीनेशन तौबगी डोर टू डोर स्टेप चलगे वैक्सीनेशन तौई अदुगी स्टाइल सिदने तौदोइसिना भान मदको मागी इक्विपमेंट्स हापनी अदुगा डोर टू डोर स्टेप चलगा एनिमल्स अनाबा लेबसिंगदो दु ट्रीटमेंट तौबा चटकनेबा सिदा वन भान 1 लाख एनिमल अदुमाना लाकनेबको अदुना भान गी चांसी याम खलहलगा कोई अनक पदा भान से मयाम अमा लेरगा अदुगी ट्रीटमेंट चथरकनेबा अदु कई कवी MBUs कवेबा MBUs हाइदी मोबाइल वेटरनरी यूनिट्स कवेबा एंड सिदा हानदे कोई the parliamentary standing committee sin hai sikaino union of the union ministry of fisheries animal husbandries and dairying has observed kari observe to with koi inadequate test to bangam debo koi kaino ma
animal sama naren lagani ko aduga sida aikogi rural area da rural veterinary da well trained animal worker leitabana sagi antibiotic se kapsan gane ba ko magi udar na bada en atopa na bukan da antibiotic sa kapsan gane ba ngasai nari se kai no haina phajana test tawde phajana treatment tawde ba ko aduna animal sing sida hena challenges tawe hauji ki matam da genetic disease me ama thore dana ko si me am sidagi nga thokna ba si kari disease no haina hana khangdok pa darkar tae ba du rural area da hena animal di lai aduga rural area da siguma facility lai tabasina animal sing da ana basi hengal e ba ko aduna sigi ana basing se khara likthana ba haina ke dawre government na sagi si service MUV service se puthorak pane MBU service se puthorak pane ba sigi service da tawdoi se door step salaga animal se naraga animal se laying matana tana test tawraga magi observe tawgane ba nar se karino aikoi genetic disease mayam am nar se sanduktana bagi damakta aduna aikoi district villages mayam amada chatlaga magi sample collect tawni hanadi kamain tawni aikoi anaba ma leire harga hen naba ma leire harga test tawni veterinary na test taw bataraga su magi district ta village tagi and atopa town da rural areas tagi and urban areas ta puraga magi lab ta test tawra matung da khangane ba adu hauji adu maina tawroi ba sagi MVU sina kaido sigi major role ma play tawba ngamani sagi sigi gap se arapa mafam amadagi mafam amada chatlaga test tawriba and magi result to ngai bo ina kuina leire se si kuina ngai helaroi ba adu MVU sina chatlaga magi door to door step to salaga test tawrni adu result haine adu kai ana banu yenga treatment tawraga phajana animal sing do healthy and wealthy thamgane ba and amane antibiotic resistant and sida haisi antibiotic resistance haidi aikona antibiotic se any ana ba kuding antibiotic kapsan mandana kai dawre nga sagi health animal untrained animal workers sing sina health workers sing sina kai dawre narakpa matam da khangjadabani na ko madi hanjan magi training do phajana laitabni na antibiotic kapsan gane ba ngasa animal sida ko naraktana bahaina magi mahi tabu machi tadana bahaina magi infection do lagina bahaina adubu kaidawni antibiotic se hena kapsan bataraga di mi da chu chama nei ko si antibiotic se hena kapsan bataraga di antibiotic resistance and antibiotic se kapsan badagi hena na ba and antibiotic se amu kapsan laga amu anoba disease ama form tawba adu mama lagane ba ko adumaina animal da su chap manana laeba sigi antibiotic resistance siguma sisu nga thokna bai damukta ekoi government na sigi anoma sillabane ba sigi MBU se si sin bane ba and atopa anaba mana milk losses haise ekoi India da di kai da rural area da livestock ki loire ba farmers mayam sing si di magi income se source of income se 70% of the milk tagi lakone ba magi source of income se 10 liter aikogi milk puthokpa and atopa mana approximately mana 300 to 350 per day da taleba milk tagi si mayam se kai dori matam kuina tan mangam deba maram di sangi udars kumbada moi narakpa matam da layeng bagi changse watleba layeng mangam deba aduna koi matam kuina sigi magi milk thokan mangam deba adu sigi maramna zaigi antibiotic to kapsan badagi koi sujan taw bai do chawkhalakpa mafam and pom thorakpa aduna mayam ama anaba thoraktana tawbangam deba ko MBU sina sigi gap sigi keno mayam se problem mayam se sigi solution amaneba and sigi MVU si lakpa taraba ko adoi taragdi job creator ama oina su lakane ba aikogi urban rural employment ko rural da aikogi unemployment toriba mayam se rural employment ama lakani ko for example aikogi CVN mayam ama van se lakh of van mayam ama thorakani CVN sida driver mayam ama laurakani and veterinary mayam ama aikogi staff mayam ama laurakani adu veterinarians and mayam ama si yaurakani and atopa mana farmers ki siguma facilities ta already farmers ki masing mayam hengalakane bangsa gi livestock loibe sing se sigi masing mayam ma hengalakane livestock population mayam ma hengalakane ba gyan tarni ko and sida public private partnership amasu laigane ba private sai MBU se mayam puthok pataraga di MBU se da ikoin invest tawraga ko public na individual ko public na invest tawraga adugi invest to ikoin return phangbasu yagane ba sigi articles da haise article se kanana ibano Atul Chaturvedi is secretary ko Ministry of Animal Husbandry and Dairying sisine ibane ba Atul Chaturvedi sina gyan tarni ko article se da haise article se da khuna khangdu se antibiotic resistance milk loss ko antibiotic resistance se kaino milk loss se sina kamain torok bano and as a job creator kamaino ibano ko sigi MVU se la akanda MVU se karino si mayam se khangani ko next topic amuk tawrasi
Next topic sina Kathak legend painted a divine romance on stage. Kathak legend si kanano Pandit Virju Maharaj. Mase Kathak legend amani legendary amani and awardist ne award mayam ama su phangi mangonda Kathak ki damakta mase 1938 ta pokpani in 2022 sida leikhidreba sida ikoina khangdoi se Kathak legend si ki wari si budi leire ko en atopa ikoina khangdoi se Kathak se kaino Kathak se ikoi exam gi am important oba topic amane bako dance form amani art and culture ko ikoi GS paper 1 da history da dance form ko art and culture sida yawbane ba art and culture da yawba dance form marakta amane ba aduna Kathak se kaino adu hani yengasi Kathak GS paper 1 Indian art form Indian dance form siga topic siga mari lainai word Kathak se karidagi derive tobano katha dagi derive tobane ba katha idi kaino story se primarily perform in northern India da perform tobane ba sigi Kathak dance form se tawraga story mayam ma li ba ya ba ko it was primarily a temple or village performance wherein the dancer narrated stories from ancient scripture dagi ekoi dancer mayam sine story lothoga sigi dance form si da utlaga story si liyaba. It is one of the classical dance of India ge classical dance amani su evolution sine karam kandi horokibano Kathak began evolving into a distinct mode of dance in the 15th and 16th centuries with the spirit of the Bhakti movement. Bhakti movement sin spirit torpa matam Bhakti movement ID sigi matam sida kai daure kogi Hindu gi caste mayam ama khaidokiba si mayam se Hindu haiba jati se unity tawna bai damakta yam kana sigi Bhakti movement ama lakheba ko sigi Bhakti movement se si spirit tawrakpagi loina na chapmana na Kathak sisu si matam sida evolve tawreba ko haidi yam thune spirit tawreba sigi Bhakti movement sin spirit tawba matam sida the legend of Radha Krishna were enacted in folk play called Raslila and combined folk dance with the basic gesture of the Kathak storytellers under the patronage of the Wazir Ali Shah, the last Nawab of Awadh, it grows into the major art form. Sigi Wazir Ali Shah se sina palinge matam da last Nawab neba magi matam sita kai daure sigi Kathak se major art form ama oirameba yam thune spread tarameba magi matam sida magi dance style se kaino solo performance ni the dancer often poses to recite verses followed by their execution and through movement magi execution magi movement to gi matungina mana story do hairam mebako the focus is more on footwork magi focus se siki dance sigi focus se magi footwork taneba magi makhong the movement are skillfully controlled we perform straight leg by dancer wearing ankle bells the tatkar is the fundamental footwork in Kathak sagi footwork tawrido mana adu tatkar kaweba Kathak ta some prominent dancer include Virju Maharaj Sitara Devi ngasagi prominent dancer Virju Maharaj se legendary ni and Sitara Devi suma se prominent dancer maneba other classical dance in India gi topa classical dance hairdi Bharatanatyam Tamil Nadu Kathakali Kerala Kuchipudi from Andhra Pradesh Odissi from Odisha Satriya from Assam Manipuri from Manipur Mohiniyattam from Kerala Bhakti movement se kaino the development of Bhakti movement took place in Tamil Nadu between the 7th and 9th century manung sida ikoi Bhakti movement se horakibani Tamil Nadu it was reflected in the emotional poem of the Narayans devotee of Shiva and Alvars devotee of Vishnu tongan ba lot devote oiba ko Narayaners amana Alvars makoi ni sina kai daure Bhakti movement se spread over matamdaikoigi poem gi through the spread tawrameba they wrote in local language Tamil and Telugu were therefore able to reach out many people mayam sida sigi idea si kaino koigi caste mayam ama leirise ko Hinduism da si mayam si unity oina bai damaktaneba gyan tarni ko next topic amuk tawrasi next topic sina Virat Dharmi and Hina got army chief pet Virat Dharmi and Hina semi maming mandra mina teko Virat sina horse ni Dharmi and Hina hai sina kaino ne dog ne ba ko mokhoyom se army chiefs pet army na kai dar award awarded the chief of the army staff commendation on the eve of the army day on January 15 se army day ni se army day sida mokhoy ni bu army awarded tawe ba ko Dharmi si and Hina sina army dong ni but Virat sina horse ne ba
Virat se kaidore become the most trustworthy parrot horse amani, and the army has a different traits of dog. Army gi dog magi loibado nipan magi makhan nipan sui kai kaino: tracker guard, mine detection, explosive detection, infantry patrol, avalanche rescue operation, search and rescue, assault and narcotic detection. Simayam sineva dharmi se was pressed into the service for search and rescue operation. Search and rescue operation the season eba dharmi se ko mase search and rescue operation karai mafam the posting no Siachen glacier on April 25 last year. Sahi mamang sahi the Siachen glacier da mase posting ta haleba ko karai da no Siachen glacier da ko Siachen glacier se ko na map te yang si. And dharmi sina dharmi confirm the exact location magi exact location che dharmi sina kai dore confirm tawi aduga mi mayam ama su rescue to bangam meba. And Hina sina part of an extensive search and operation along the line of control in Kashmir. Hina gi magi posting ta ke bisina February 2021 da operation search operation da ne ma su line of control Kashmir da LOC lai mafam se sida ma su posting ta haleba ko. Siachen glacier and LOC se map ti yang amasi aduga next topic amuk tawrasi. Siachen glacier sina sidalai reko Siachen glacier yam ingma mafam ni ko sigi mafam sidaneba saigi dharmi se sina posting tawrise and search and operation gi duty ama tawrise. And mathang sina LOC da line of control se Kargil aikoi Kargil mafam the line of control se kaino Pakistan occupied Kashmir ne basi line of control gi somwang base ko Pakistan na aikoi gi illegally capture tawraga thama mafam ni. LAC sina somda lai reko line of actual control nakalam dana Pakistan na occupy tawra lai nakalam dana kaidara Aksai Chin sina China na occupy tawra lai mafam ne ba. Gyan tarni ko next topic amuk tawrasi. Next topic sina Xi Jinping reject Cold War mentality. Cold War mentality se Xi Jinping ai dekana no Chinese ke president ni mano Cold War mentality se reject ta Cold War mentality ekhogi atopa country me amana China se Cold War mentality lai adugu malai bedo mane reject adugu mahai bedo adu mane reject ta weba. Sida man hai ko Chinese na ko Cold War mentality se thado and thado ga peacefully cooperation tausi haina mayam country mayam se kai mana vaccine share tawba ko vaccine share tawgani climate change da kano mateng pangani ko and development mayam ama tawgani hena si karam kanda man haibno virtual gathering amanda haibane ba kana host of World Economic Forum no host of virtual gathering amanda haibane man si se peacefully coexistence tawsi mayam se Cold War mentality se thado aga haina cooperation phajana tawsi and ekoi pandemic sidagi kannabagi damakta haina gyan tarni ko sida important number 2 am yaw the next topic amuk tawrasi. Next topic sida German was to do all the guarantee Ukraine security se Ukraine gi handa Russia and Ukraine mu yawra ba magi problem se magi concern se kaino Ukraine and Russia se ne ba magi hauji conflict tok nari se ko Russia ga Ukraine ga se hana dagi happen conflict tok ga leire ba Ukraine gi Croatia ka ba mafam se Russia na capture tawgram ne ba invade tawra ga lawsan gram mafam ne ba sigi lawsan gi mafam se chamana na ko hauji Ukraine leire ba sigi border da Russia na army me ama deploy tawraga thami haiba sigi army me ama deploy taw baje sigi concern amane ba si haipet Ukraine sina magi Ukraine na khali se Russia na si army deploy tawra se Ukraine se amu invade tawrapagi ne na sigi invade tawrapasida topa country me ama mana US European Union Germany si mayam sina Ukraine support taweba si hai se Germany was to do all Ukraine ki security ki damakta Germany na any tawba yabalo na tawgani hana harise sigi conflict si kaino haidi Russia na haiba ko not to Spain NATO se sandokanu haina sagi NATO gi member se haji 30 sidagi hana sandokpi ganu haina but aziki sai NATO ga kanaga NATO and Russia ga unaba matam da haibane ba NATO gi members ka Russia ga unaba matam da Russia na haibane ba kai NATO gi membership se sidagi hena yam halanu haina but Ukraine na kai dawi sai gi NATO se yawge hayaba aduda Russia na yaning da bole ba Ukraine se yawhaning de ba maramdi NATO da di kai dawre article 5 ta NATO gi article 5 ta sumaina yawi NATO gi members country amada attack tarak patarga di aikoi gi NATO gi
every country da attack tawbaga chap manayna sigi opportunity se Ukraine na phangane ba Ukraine Europe targadi adubu Russia na phanghaningde sigi opportunity se aduna Russia na Spain tawnu haibane ba NATO gi membership se sidai hena spread tawranu Spain tawranu yam halanu haibane ba but NATO na sigi magi reject tawiba magi Russia gi magi request se reject tawiba ko gyan tarni ko sida haise next topic amuk tawrasi sida koina Russia gi and Ukraine gi map amuk yengamasi sida laire ko Russia matak te laire Ukraine laire sigi part se Ukraine sida laire and Russia sida laire sigi part se sini Russia na invade tawrakpado kanu Croatia jo Russia na ji invade tawraga lawsan gi bado gyan tarni ko next topic tawrasi next topic sina North Korea fire more missiles North Korea se kharni mamang su missile khar mana test taw ki hojik so magi missile test taw base loidre ko mathang missile se test taw hore country for weapon test this month as it ignores of offer to talks by the US sigi missile mayam test taw rise ke dore US na test taw dana bahaina ke dor North Korea da offer am pi ba ko North Korea da US na wari sanana ba sigi problem se solution se puthokna bahaina offer to ki offer pe ba but North Korea na sigi offer se reject tawre ba ko madi missile testing se continue tawgani haina to stronger army se strong tawna ba dam magi military se strong ohena ba gi damakta magi testing se lepte ba ko North Korea na mana aji test tawriba kaino missile se kaino ballistic missile ba ballistic missile se na kaino cruise missile se na kaino habit yengasi ballistic missile sina laire sumaina magi si point se launch ki point ni and launch ki point sidagi sumaina outer environment ki mapan thoga magi target sida sumain hit tawrakane ba and cruise missile sina kamai to missile se type ani suiba amana ballistic missile amana cruise missile ana ballistic sina magi launch tawrani aduga environment ki mapan thoni and target sida hit tawrakane ba and cruise missile sina kamai tawni magi launch tawrani aduga environment ki manung sida chatlaga target sida launch target sida thomgane ba adu boi khuna cruise missile kaweba gyan tarni ko mana hoji launch tawriba missile se karamano North Korea na ballistic missile sineba sai outer environment chatlaga target ta hit tawrakpa saigi missile duneba mana hoji test tawrise gyan tarni ko next topic amuk tawrasi next topic is China ni no ko China khata ngai gre China's economic growth 8.1% to 18 trillion China ki economic growth se koi hana degi handaki chahi sina khwai degi hena ma economic growth se hengali ko 18 trillion yaugre ko 2021 da ma se ke dore in China economic grow 8.1% in 2021 and reached the 18 trillion 2021 the year okpaneba previous year ko 2020 hai tare ko 2020 da magi economy se 2.2% ma growth se economic growth se 2.2% khakta leibane ba keno kogi COVID-19 outbreak matam se si matam sida hojik magi problem ai de keno China gi birth lowest birth rate matam ne ba ko lowest birth rate matam sida kogi policy maker mayam ama watlingai sida kamaina no mogi economy adu yam ne hengali se ko siguma achoba issue ama thoingai da kamaina no mogi economy adu yam hengat pangam misai di mogi strong trade performance market mayam ama China na capture tawra thami se previous various country mayam ama da market mayam ama capture tawre thami ba mayam se sineba magi reason se and export import mayam ama export as well as recovery in domestic retail sales si mayam se domestic retail sale export import si mayam sin su hena growth tawhaleba Chinese ki magi cinema gi reason Chinese ki economic growth tawre si gi reason kaino market mayam ama magi pochai hong na yon ba top country mayam ama da market sin si capture tawra thama mana pot hong nga yon banin and export import mayam ama tawba se sinane ba gyan tarani ko matang sida gi video se loisan jarage gi video sina mayam da kana ba khajitang piraba de gi video se support to bona like subscribe and share to view thank you